Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Benvenuti. Ciao Giovanni, mi sto imparando a pazziare qua giù. Ciao Giovanni. Poi, qua la posso vedere, poi sempre grazie a voi, giù, ma darà sempre voi i consigli, perché se no i cose non vanno buone, e se non vanno buone, io non sto buono. Va bene? D'accordo. Comunque, andiamoci a fare una poco in cartolella, se vogliamo cagnare con cusarella. Non credo, non credo, ma dopo l'hanno caduto un baule, non mi danno niente, niente proprio, oggi sono una banda di pezzetti, niente proprio. Allora, vediamo se possiamo cambiare qualcosa. Non so, se voglio io al momento mi trovo buona così, ma non lo so, quindi pazziamo e vediamo poche cose come vanno. Giochiamo, vai! In video precedente abbiamo vinto due partite consecutive, ma vediamo che succede. Facciamo partire sempre i giganti da qua come mi hanno consigliato. Un po' di mucco, aggiunge, faccio da sughino a fare Un pochino a fare cosa. Allora, vediamo, vediamo un po' lui cosa fa. Cosa fa? Amanat chi cosa? Amanat chi cosa? Non so, cioè, ci siamo un razzo, però. Prima poco un razzo come va? Prima poco. Ui! Non è aiuto malamente, voglio, non è aiuto malamente. Non è andata male. Solo che c'era tutte queste scheletrine a casa, di cose come cazzo si chiamano. Mamma mia! No, è proprio nera, voglio un poco nera, ragazzi è un poco nera, ragazzi è un poco nera. La vedo un po' nera nera. Facciamo così. Facciamo così. Vediamo un poco. Vediamo un poco. Andiamo pure porcellino, va, va, pure porcellino, va, va. Niente, mi hanno ucciso, voglio, mi hanno ucciso un gigante. Mi hanno ucciso un gigante. Mi hanno ucciso un gigante. Mamma mia, ah, voglio va a mettere un mini pecca, me l'avete consigliato, ma l'ho scudato, voglio un mini pecca va a mettere. Voglio purtroppo, questa è una partita un po' nera. Rinda la prossima team, che mi fa? La prossima team, però poi è diventata un po' nera la situazione. Abbiamo perso, voglio, oggi perso, perché tengo una capì cazzo. Non va niente, voglio, non ci scoraggiamo, uno facciamo menata e vediamo un pochettino cosa riusciamo a cucciare. Mo mi è venuto a mente, voglio che mi avete consigliato di mettere il mini pecca, il mini pecca, ragazzi, ecco qua il mini pecca. Usiamo il posto di chi però voglio io non lo so, cioè posto di chiumo team, mettiamo lo posto, o posto, facciamo così. Mettiamo lo posto di chi sta per me. Poverino. Vediamo un po' che che succede, voglio. Facciamo cena da partita. Per vedere, voglio, per vedere. Allora, allora, allora. Facciamo sempre partire il gigante da qua giù. Poi, poi, poi. Si caricano poco Luisina perché Luisina sa da caricare Luisina. Chi l'ha messa chi l'ha, non va niente, dici meno a chi sta qua. Va bene. Si è giappata perché in ogni video voglio usare tanto giappata perché se no lei è normale, voglio non mi preoccupate. Non avete paura, voglio. Non abbiate paura. Non abbiate paura. Guarda là, mi stanno accedendo a chilo, guarda là. Ovviamente mo mini pecco fanno fare proprio alla fine dei track, vabbè, non fa niente. Mamma mia, voglio, no, no, è pure nera, è nera, è nera, voglio è nera. La vedo un poco nera. Dal. Mi hanno rubato già una casa di proprietà, voglio, già mi hanno rubato una casa di proprietà. Purtroppo, purtroppo, te, te. Tomo un traghetto, voglio un traghetto, sul traghetto. A casa non è nada là, è tutto pazzo sta gente. Ma no, c'è chi sta capo, mo, rimane poco. Mamma per un gigante, voglio, sto gigante la montagna. E Carolina Giagni, e Carolina Giagni, mamma mia, voglio, no, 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 non andiamo bene, voglio, non andiamo bene. Chi l'ha messo in cosa là basso, mi sta tutte queste cose a me. Voglio, sto in difficoltà, voglio, sto in difficoltà. Oggi ho sbagliato a mettere qualche cazzo sicuramente perché volevo mettere qualcuno che si carica il camera e se lisina qua. E che poi, poi mi trovo così, che perdo, voglio, mannaggia, giappetto, mannaggia. Ah, non andiamo bene, aggio perzo, aggio perzo, so' consapevole che aggio perzo, non fa niente. Lasciamo così. Aggio perzo, sto chino 'e figure 'e merda, sto chino 'e figure 'e merda. Però io non mi arrendo, voglio, io non mi arrendo, io non mi arrendo, quindi, quindi vediamo un po' cosa possiamo cambiare. Cosa possiamo cambiare? Vediamo un pochino. 'O Goblin oggi a me mi può servire, a me mi dà l'impressione che mi può servire. Mettiamolo posto do pazzo, vediamo un poco. Chisto mi può servire, voglio, chisto mi può servire. Sto mini pack oggi non mi piace proprio, mi dicete che che volete voi, ma non mi piace. Vediamo un poco se è giappato sempre, è normale, voglio, a me sincero, perché i pazzi la coppa computer è tutta così, è tutto normale. Usa, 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 posto chi? Mettiamolo posto. E non lo so, cioè, mettiamolo posti, posti, posti. Vediamo un po', vediamo così come va. Boh, muori, ma io non so che cazzo sto giocando, eh? Non lo so, cioè. Non lo so, però vediamo. In do prossimo video seguirò alla lettera le cose che mi ha detto voi, va giù. Faccio proprio come mi ha detto voi. Intanto il mucco scorre. Scorre ancora, voglio il mucco perché sto finendo a fare. Non vale per così, sto con mucchi. Non vale. Facciamo un gigante a capo, veramente. Dai, i missili, le cose, volano. Via, almeno si caricano più a presto sti goblin qua, ma danno più assai una mano a me, perché sennò come faccio? Mi ricordo che mo mi sto parlando a pazziare, voglio un sacco pazzia. Vediamo un pochino come. Oh, oggi ho montato comunque una torre in terra, eh! Oggi ho montato una torre in terra e me ne sono manco accorto. Quindi le cose non vanno tanto male, ecco qua, mo mi serve questo qua secondo me. Vieni, venite qua, venite qua più io venite. Uno. Oh, cana, ma ci sei una vrangata allora, gli. Con calma e sangue freddo, con calma e sangue freddo. Prima se riusciamo a fare qualcosa, va qua. Veramente si caricano poco all'elisir. Vediamo cosa succede, vediamo cosa succede perché si da caricare un poco tutte cose. Quello che voglio fare è questo. E mo faccio il principe sto draghetto. E non andiamo buono, va giù. Non andiamo bene. Va principe resiste, va. Mo ci manda che sta il draghetto a circhilato il draghetto, va giù. Ammazza, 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 ammazza. Vai. Ammazza. Ma mo ci mena tutto quanto qua, voglio mi è salito la capata. Mi è salito la capata, mo ci mena tutto quanto qua. Mi è salito la capata. Tutti qua. Me ne fotto proprio. Ci ho fatto malamente, voglio. Ci ho fatto proprio malamente. Ci ho fatto proprio malamente. A bomba va. A bomba, ce l'abbiamo provata la pizza. Vediamo un pochino, vediamo un pochino, vediamo un pochino. Chi sa che ma chi bomba che mi viene, chi sta? Sto scemo. State caricando poco, sto là, guarda, secondo me abbiamo fatto, ma il foto abbiamo fatto, secondo me. Secondo me abbiamo fatto, voglio, non mi preoccupate. Arrangiami sto coso sbagliando, va, sta buono. Chi sto arrivando già l'ho tutto su scemo qua, perché mi distrugge tutte e due, guarda. Guardate, vedete si va a fornire così. Vedete si va a fornire così. Gli ha dato scudazzata in faccia, che cosa, che ci può. Ma no, ma mi sei nato un coso, voglio no, che si vede ma tutto così, voglio no, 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 che sei sfortuna, eh? Voglio che sei sfortuna, eh? Cazzo fatto, voglio non sto a capire niente, voglio non sto a capire niente. Non sto a capire niente, eh? Voglio ci sta ancora tutto tempo, ci sta ancora tutto tempo. Lo potevo distruggere, voglio, potevo distruggere. Vai che c'è ancora tempo, vai, vai, vai che c'è ancora tempo, vai. Vai, vai giù, mamma sto a fare merda, vai giù, no, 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 oggi perso, oggi perso. Voglio oggi perso, voglio oggi perso. Voglio oggi perso, vai giù. Voglio oggi perso. Vai giù, vai, canna, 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 vai giù, vai giù. Prima se ci riesco, vai giù. Vai giù, prima se ci riesco. Uno, uno. Olè! Ah, bello, bello, vai giù. Mi emoziono quando succede questi fatti. Ah, ma penso però il gym pure, voglio Santa Rice, Santa Rice, sono scarzulelle però. So forte, ah guagliù, so forte, pa, so forte, po po po, so forte, guagliù. Io mi hanno dato i soldini, i soldi spicci ovviamente, ma accattò pochi latte, pochi pane, ma va bene lo stesso, non ci pigliamo collera, guagliù. Questo video pure termina qui perché ovviamente i termini, i, i termini, no, i video a comincia e poi terminano, quindi basta. Eh, sto qui insieme a Russo qua che è sempre in silenzio perché esse non parla, sempre in silenzio. Avete quando è brutto, quando è, quando è eccessa. Non fai togli questo video termina qui, vi mando un grosso bacione. Voglio consigliatemi sempre nei commenti, magari ma avete visto il carte che tengo. Consigliatemi cosa posso mettere, cosa posso luare, come Andiamo, devo andiamo, fare. andiamo. O di che vado a mettere? Ma fanculo. Eh già, fate guardare sto consigliere. Ma fa- mi sta scorrendo in Ti mucco! devi scorrere. Mi sta scorrendo in mucco! Senti, ne hai come, No, come ma- te la...